Very well. Ka a yi bo ka n tum. Ka wula ka a yɛra yɛtɔɣa ka a shirina ka bɔri shɛli n-ŋɔbisi ka chaŋ pumpɔrigu maa? Daadam suhuyurilim n-nyɛ o sitiya n-ŋmɛr o kpari din bɔri luɣ shɛli. Yurilim zuɣu ni tooi chɛ ka nira barigi, domin din tooi niŋ a ka zahim li la, ka di nyɛla a kul nɛmi ʒiya ka bi zura. Yɛlli ŋɔ din nyɛla daangbee ka bɛ daa tiligi dihi, domin paɣiba yi ti yi n-zani ni bɛ deei dabba tarili, dindali ka doo kam kpaŋmaŋ yɛn yi polo. Samaara daa yi n-zani deei yili yidaantali ka chɛ o yidana. Ninkura yɛliya ni paɣiba ŋmari waɣu zuɣu, ka Samaara mi ʒiya ni o ŋme yɛlli ŋɔ naŋgbankpeeni. Din ka ti zaŋ sɔŋ na ni n-nyɛ doo ni daa kɔŋ o dariza shɛm, doo dariza, one and two. A na ʒi nya ka so kpabi paɣa, ka paɣa maa di n-kaɣi n-nyɛ o, to man nyaŋam hali nti yɛn kana duu ŋɔ ni ka zaŋ dagɔra kpɛri na, a mi ku tooi yɛli shɛli bee a ni tooi yɛli shɛli. A yi biri maa ku tooi yɛli shɛli. Shɛba bi deei biɛrim shɛli a ni deei ŋɔ, amaa bɛ karila bɛ paɣiba. A paya ka o ŋmɛri a nini zaŋ laɣiri maa ti ma. Naawuni pahi ma suɣulo. Ka ma mila fitiina ni ka a ku be, ka ma mi la a saha maa. A ni yɛn paɣi ŋun ni naai ma zaa. A ku tooi kpuli n noli ni a yɛli ma, Lala sarati maa di daa gari piɛri ayi la. Ka di saha maa ka a ba o daa mali nolɔɣu laɣiri. Bɛ nɛma bi daa ka paɣi. Now you are talking. Maa ni di kulibu n-di chaŋ shɛli ŋɔ. Di chaŋ. To zuŋɔ yaa yiba n-ti bo bindirigu na n-leei santa table kpani ka n zaŋ tam a zuɣu. Di bi galim. Wai Sista Gadamsi, m mila a ni nyɛ ninvuɣ so ka mi a zaa. M mi ninvuɣ so ŋun nyɛ a, ka buɣim shɛli din diri a tuzɔdoo ŋɔ maa ka di dir o ka a ka niŋdi li. Ka shɛli m-piri ba. Ka a kuhiri ma bee a larimi? N larimi. Lab ka n nya. Smile. M ma n suhura, yaa niŋmi suɣulo, zaŋmi m ba jilima n-ti o ya. Nice one. That's Turn around. Turn around. Hey, go down. Wow. Wow. She just tɔɣisi ma ni ŋmɛ a nini. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Ayi juma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Doo Dariza 1 and 2.